الحمد لله الذي غمر العباد بلطائفه وعمر القلوب بأنوار الدين ووظائفه، والصلاة والسلام على من أرسله هدى هو بالاهتداء حقيق ونورا به الاقتداء يليق، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. وقال تعالى في آية أخرى: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ليملي الظالم حتى إذا أخذه لم يفلته، ثم قرأ: وكذلك أخذ ربك وإذا أخذ القرى وهي ظالمة. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. رواه مسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق دعوة المظلوم، فإنما بينه وبين الله، فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. متفق عليه. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياك ودعوة المظلوم، فإنما يسأل الله تعالى حقه، وأن الله تعالى لا يمنع ذا حق حقه. رواه البيهقي في شعب الإيمان. وقال تعالى في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. ظلم کی ٹہنی کبھی پھلتی نہیں، نہ وہ کاغذ کی سدا چلتی نہیں۔ Muhtaram, sommanito ulamaye keram, murubbiyane ezam, o Rabbul Alamin Hudar cúkuriya, házar házar cúkuriya ze Rabbul Alamin Hudaye añáráre maa bafor wasita loi duniyait diyé, Islam kobul goráiye. Abba ekkán cúndoijja zindigi haçaiyóre fitin ze zate pake añárar kusúri sai tongir mazé ocántit musibotot félai diyé. Eén hodún koumor hañsé Allah añáráre háwala goijjé, ziínor kolob bagor kolobottún aró doros, ziínor dilor mazé toros nái, rahám nái. Ze zate endilla koumor hañsé háwala goijjé, zat íbaye ammatta koumiyottún añáráre uddári loi fare, e zator cúkuriya zanai, alhamdulillah, tumma alhamdulillah. Bái o dustó buzurgó, ze báiyain ókkol jumar mazé sóro boro agottú aiyóre sunnot fori, zikir askar goijjó, telawot goijjó, házar házar cúkuriya onoráre, aró Allah muúntu bon gorí gorí faribálla toufik nosib gorouk. Ze báiyain aijjó gúmot, gusolot, duane dane gopi cópit táki giyé goi, tarálla yó mimbore Rosulor mazé boi añára dua gorí, Allah subhanahu wa taala taráre cúkkurbaré cúkkurbar buziyóre cúkkurbaror fozilot hásil goríballa bóli, sóab hásil goríballa bóli, sóro boro jumar asmot dilor mazé foida gorí, sóro boro ai jumar sóab fán loiballa Allah subhanahu wa taala taráre aiballa beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Toi cékosta dilor hotá haré hoiyúm, tobe añárar aslaf ókkole, buzurgane din ókkole ekkán nezam, torika banai raikké, cúkkurbaré cúkkurbaré manúic beggún asar barottú aiyé, Sódori Sifuarottú aiyé kessú dinor hotá buzón, kessú nosíhator hotá buzón, héen ekkán raikké. Tóile ze báiyain aiccó, dui ek kolima hotá dilor foriyad, cúndor gorí hotá buzíballa cesta gorá foribó, buzí amolor mazé aníballa. More óite fura báiyaindóre Allah toufik nosib gorouk. Amin ya rabbal alamin. Toi zomin yiánor mazé dil cúr cúr ói giyé dé frai 2012 lótiyoré koumor uore ajib musibot cúru óite óite last foóñiccé goi. Toi buzáiballa, añár dukkór hotá buzáiballa, onnoré fúnaiballa nofair, onor dukkór cúkkor hotágan buzáiballa haré saiba. Insán marhá dórinda biyaggún, insán marhá dórinda ói giyói, Islami talimottú bair ói giyói goi, dilor mazé rahám nái, toros nái, dukkór cúkkor hotá buzáile rakíballa nofar. Ezzonor duk, ezzonor cúk, ezzonor buzáiballa bóli biyaggúne halot ói giyói goi. Toi beci Allattú dua maigum, incállah, añára biyaggún Allattú dua maigum, ó báiyain. Dhaktor ókkole dabai goré zahiri biyaram komábolla. Onorár bútottu zodi honó uggwá maincóttu fúrafúri bódda óiye dé óile, thonthonani, zonzonani bondó dóre. Mane náki no, bondó dóre. Íbaré dui sair zone sibi dóri dhaktor hañsé loi zaile, dhaktore dui sair zone sibi dóri ere giya wá, fúra wá ki goré? Gale de, ó manúic wá beci tokolif fa. Tokolif faile essá tokolif baade íba ki ói zagói, aram ói zagói, cánti ói zagói. Dhaktore ki manúic íbaré faida goilló na, náki nuksani goilló? Faida goijjé. Toi dhaktore faida goijjé de yíanolla bóli dhaktorore thiañ fucá diya za náki no za? Diya za. Kuran hádisor boyan hoddé iín ó ruháni biyaram ókkolor dabai. Ruháni biyaramor, kolobot biyaram óiye, kolobor biyaramor nefakor, hásodor, bugzor, kinar, ek ektu ek insán zen bibinno tobiyotola, ek ekzonor kolobe dilo dila kójibe, hamikká ekzonor kolobe dilo dila. Sedde ek no, ek óito bóli oro, baf ek óito, fikir ek óito, súc ek óito, añárar bafdada, onorar bafdadar thaimot beci cánti accíl manúic. Ek zuban accíl, ek fikir accíl, murubbi yó accíl, lidar accíl, héla sola murubbi accíl, ínor hotá mana zaito, ítara ador goittó, rahám goittó, endilla ekkán muhábbotor feza kaim accíl zomiyat, beggúnor dil cánti accíl. Ezzon ezzon dhora no fore, ezzon ezzon ki gora no fore, báfa no fore. Tóile Islami taalim zettót añárar bútottu, somaj sentarottú, añárar górottú, añárar kolobottú zettót mazé uçí giyé goi, bái o dustó buzurgó, ó báiyain, mui tuáñre dhoromor, tui añáre dhoror, aññí tuáñre ducmon thári, tui añáre ducmon tháror, honíkka dil abad nái, honíkka dil cánti nái, hóf, hóf, hóf loi erú. Hóf loi tákon, yián ekkán boro azab. Dhor bólla tákon, etminan tái no faron, cánti tái no faron, uite kúttar falla, uite gutar falla, uite éngorer falla hoi tákon, yián ekkán boro azab. Azab yiánottú fana saá foribó, ar zar zar adot tattú thík ói aái zagói foribó. Allah éngori aiyóre añárar bafdada ókkole ze cántir sáñte zomin iyóttu guzori giyé, añárar ekkán endilla cántir zindigi Allah subhanahu wa taala nosib formouk. Amin ya rabbal alamin. 2024ot kén en ekkán thaim Allah añáralla foóñsa diyé ze doriyare zaito sailé doriyai no gosé. Uggúa fattór zaire fattór ki kúl, dorza kúl, more ekka gorí giya féla, luwa féla. Iín hádis córifor mazé jonabe Muhammadur Rosulullah boyan goijjé de ekkán hotá, kiyamotor age, kiyamotor age Hozorot Isa aláihis salatu wassalam zominot lamiyóre kafer ókkololla endilla ekkán ze tongir thaim aái zaibo goi, tongir thaim aái zaibo goi, doriyaiye no gosíbo, fattóre no gosíbo, fattór dháke zaile luwai zaito saile fattóre zuban kúli hoó dibo. Hoó dibo, mor fisé ehón Yuhudi luwai táikke, mor hasé Nasara luwai táikke, e hoiyóre gasór fisé luwaile gase mati hoó dibo, fattóror fisé luwaile fattóror mati hoó dibo. En ekkán hálot jonabe Muhammadur Rosulullah kafer ókkolor babote boyan goijjé kiyamotor age. Aijja 2024or mazé fura Arkanor mazé, Arkan state-or mazé en ekkán hálot molla onolla, am Rohingya báindolla foóñsi giyé, bái o dustó buzurgó, gasór hañsé zaile gase asóra no der, doriyar hañsé zaile ó zaga luwaibálla zaga nái, faárot zaile ó faáror mazé ekkán luwaiyóre amon cánti faibálla buli ore zaga nái. Asé né, onora buzí faron né? Bicí dilor gehérai sotma loiyóre hotáre buzí luwa foribó. Toi yar fore zikká zaiba zai rasta bon, allum fek rasta bon. Ya nofsi, ya nofsir alom aigiyé goi, mor zan kengori basaitam, tuáñr zan kengori basaita. Tóile Allaré dhoraibar cómoi aiccé, gunáhata eri dibar cómoi aiccé, tabligiri eri dibar cómoi aiccé, ezzon arzonore duk dibar, zulum goribar eri dibar ki aiccé, cómoi aiccé. Ó bái, en 70 bosór lóti koum ibá bicí duk fai fai aiyér dé. Becar hom iri, becar hom. Duniyar mazé ze zulum min, ze tetagin bordac gorér añárar zatiye, e zulum min dóri óro faáror hodún bák, bálluk, háf, zuk, fuk zukor óro aitó bóli óro, fuk zukor zehén yián foida gorí faittó de añára murá ibá eri di félaiyum, ar uggúa murát zaiyum bói. Murá ibá no táikkum. Tará foijjonto januar hodún akól nái de, teriseng hodún tará dó ehsas gorí fari óro. E murá ibár mazé añárar azadi nái, murá ibár mazé añárar akkuare cún cún óiye, añárar hukuk ókkol beggún kiyé mari óiye, añára yián no táikkum, ar uggúa cánti ola ki bani saibí, faár bani saibí. Tobe elóm sára koum hoçé zaiyum, hoçé zaiyum, hoçé zaiyum, hoçé zaiyum, honikka sugór faní baade, sugór faní eri don baade honokkán rasta nái. Te hotolla bóli aijja onorar muúntu dui ek kolima, Kuran hádisor rucnir uore muúntu diyóre dui ek kolima hotá toskora goijjúm. Ó báiyain, etminan accíl de fara, cánti accíl de fara, fura Arkan, ammatta uggúa, oon uggúa, gór góraiyóre gora fuçiyóre, beggúnor diloré curu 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 ki maijjé fán óigiyoi, suri maijjé fán óigiyoi. Tóile entú basi faitté, dutiyai cugul furi, e hammín no gorá furibó, zin Kuran hádise maná, nobiye maná. Ezzon arzonore duk dibar, zubani duk dibar, holome duk dibar, gail di duk dibar, gibot gorí, bonnai gorí, cekayet gorí duk dibar, Allar waste entú loti aá zago furibó, loti aá zago furibó, loti aá zago furibó. Aññí zodi onolla ekkán mouka sai tákile, one añálla ekkán mouka sai tákile, cántir sañte eçé guzoran oneyo gorí no faribá, muiyó gorí no farim. Jumar mazé aiccó de báiyain ókkol, beggúne zehén yián gorí foida. Ansor tán no fai, añáttu onoré tokolif diya giyé, musolman hoódinottu giya gorí diya furibó, maf gorí diya furibó, dol gorí diya. Aññí yá tuáñra dhabol tuñí sakkán tuáñre duk foóñsai. Yián Islamor taalim no. Jonabe Muhammadur Rosulullar cíkka sáhaba keram ókkolore endilla no. Toi aijja dui sair bútore zibá gótna añára farat góthi giyói, aró aró oinno mikká gorom abas ókkol aiyér, ó báiyain. Faáror luwaite zaile dó faáre no gosér, fattór luwaite zaile dó fattóre ki no gorér, no gosér. En ekkán alom, en ekkán hófnakor monzor ehón yián guzorér. Tóile iín kiyólla guzor de, mui hóraf óiyo, one hóraf óiyo. Ebbái olla ebbái dórindar moto óiye, ezzon olla ezzon ducmonor bútore óiye, dórmo ek óiyore, thupi ola ek óiyore, giya Kuran ola ek dórmo ola óiyore. E bura hásilot tin to diyóre duniyar honó koume fúnile en háñci háñcibo duniyar mazé. Uggúa insán hísabe insánottu akol hoddúr loi, hoddúr dhamak loi soli fara furibó de, mozzoriya hattú tokolif no fa furibó de, mozzoriya honó iín Islamor hotá to zaga yián mazé honó murum ókkole, Samma murum ókkole, Rekai ókkole taalim no fa, hedaytor taalim no fai baade yó tobe hodún Allar banai insán muhúluk, aññí uggúa muhúlukottu hoddúr gorí sola furibó de, alot holot no bazi, arzonor cekayet no gorí, arzonor gibot no gorí, arzonor dukkót no félai, arzonor gunari no félai, uggúa engorí tará hodún ki gorí zaner, soli zaner. Aijja añárar somazor sentaror moloi táki, Kuran táki, mosóit táki óro, añárar báiyainde tokolif fon, maa ókkole hañdon, suli bicáiye de hañdon, fuañitte hañdon, aijja hañdar doriya boni zargói farar mazé, musolmanor bosti ólor mazé. Kiyá adot hásilot hóraf óiye de, Kuranot hádisot taalim eri di félai de, Allah aijjó razi no. 1 bosór teta fai baade yó, 70 bosór teta fai baade yó aijja Allah aijjó razi no. Tóile zattú ze bura adot asé, yíanoré añára eri di félaiyum, ó báiyain, juma baade aijja ijtimai dua, beggúne hañdi hañdi dua goijjúm, Allah hálotoré giya gorí de fán thánda. Ó maa ókkolor hálot fusár logói, ze maa ókkole adot doijja fuain ókkolor bukuttú eri di félaiyé. Ar hodún koumor hañsé zulum sutumor tola asé. Ín aññí hoi no faijjum, hoi fara furibó. Musolman hodin ek ga, ek maar fuain, ek bafor fuain, ek dórmor fuain dóilla. Tuñí tokolif faile mottún ekkuare ga sét sét ki gorá furibó, laga furibó. E zehén e sedde yián no tonor zoriya, eçé Bama ókkole hókumot goijjíl de thaimot foijjonto siyasotor paáthor modé uçí, añárar házar házar báiyain ókkolor jan loiyóre beçiyan rari boni giyói. Beçiyan rari boni giyói, gura gura masum baiccá ókkol baf ma sai alon no far. Ezzon arzonor muhálef ói, ezzon arzonor ducmon ói, ezzon arzonoré moncáyi ókkole ki gorí, ussari mouka tuwai. Tóile ó báiyain, iín Allah no dekér, Allah iínor joza no loibó, en no tháriba, aññí e mozuroré dui ek kolima hotá hoibálla boiccí de. Onoré sur gorí duk diyé honikka no fúne fán. Iza diya, ek báiye ar ek báiyeré duk diya, duk dibar bicí lain ókkol asé. Arkan Estetor mazé gair koum ókkol, añárálla zalem de zalem, tók yíanor cékowa gela fore. Abar añár musolmanor somazor bútore ekzon arekzonolla ze dukkín de, gale de, gale gail diyóre duk di fare. Kuran hádisor mazé zulumor part, hádis corifot aiccé, Kuranot aiccé, Allah mana gorí diyé, dhak sári sári ki gorí diyé, mana gorí diyé. Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ayat nazil óiye hoódde, "Wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'maluz zalimun." E janabe Muhammadur Rosulullah, "La tahsabannallaha ghafilan." Tuñí nobi Muhammode en no tháriba de, en guman no goríba de, duniyair mazé zalem ókkole ze zulum ín gorér, zalem ókkole ze amol ín gorér, duk doiya parti musolman ók, gair ók, ze duk der, ín Allattú hóbor nái, Allattú zana nái, en no tháriba. Doriyar tole, fattór bútor, fala fiñárar gator bútor, eçé foijjonto Húdattú elóm asé. Janabe Muhammadur Rosululláre cenamú dedde, ayat nazil gorí itminan dedde musolman ókkolore. E musolman ókkol, fuain hárai felaiyó, beçi dari boni giyói. 70 bosóror bútor fuain ókkolore bafmar sáiya hári felaiyé, yetim boni giyé goi. Háñce háñce zuror gór duar furiyóre wairana biran ói giyé goi. Zalem ókkole tuáñrar cánor mazé ze zulum goijjé, iínottú Allah no zane, Arcóla Húda no zane, iínor giyan no óibo, en no tháijjo, en guman no goijjó hoiyé ayat ibá nazil gorí añárar nobire hoóde. "Wala tahsabannallaha ghafilan." E nobi Muhammod, Allah behóbor en no tháriba, en guman no goríba, hon hamottú, "amma ya'maluz zalimun." Duk doiya ókkol, duk doiya íba gair ók, duk doiya íba aññí ók, duk doiya mor bái ók, duk doiya íba somaz sentaror musolman ók, namdari musolman ók, otto ene ze, en no tháriba. Yar fore Robbe Zuljalale ibá óilde Sura Ibrahimor 42 nombor ayat. Sura Ibrahimor 114 sura asé, er bútore Sura Ibrahim uggwá asé, íba 42 nombor ayator mazé musolman ókkolore itminan der. Bukor adoijja bou hárai felaiyó, fuain hárai felaiyó, beçain hárai felaiyó, báiyain hárai felaiyó, zulumor tola asé, dukkór tola asé, teta hár, mair hár, fiça hár, onjiyóre teta hár, ukkó hár. Íba ze goríbo gorók, sóiyi elóm Allattú asé, Allah zane, mui edde onottú gaibar elóm nái de, tolla no zanom de, pogambor. Tuáñre ók, duniyar musolmanore zalem ókkole ze duk der, duk foóñsar, ín behóbor en no tháriba. Bái o dusto buzurgo, Allah formadde, "Innama yuakhiruhum liyaumin." Ítarare aññí ekkán cómo diyum. Etodin foijjonto zalemore, duk doiya parti ókkolore, duk doiya musolman ókkolore, duk doiya dorinda ókkolore, sópai ókkolore, saittenga ókkolore, januaror moto 33 ókkolore. Otodin cómo diyum zedin ahiri niyas, ahiri domo foijjonto, ahiri domo foijjonto. Tashkhasu fihil absar. Tarár hañsé eén ekkán acanok Allattú dóra zaibou de, moidane hácoror mat kaim óile, endilla hóul dhak ókkol taráttu buk gora foribó de, deká foribó de, ekkuwar engur sukiba, bañdí no faribá, eén kulat táa foribó. Ayotor mofhum. Tóile ayotor mazé hálot de, "Innama yuakhiruhum", biccác goró musolman, Kuran mano de óile, Islam dormo biccác goró de óile, "Innama yuakhiruhum", Allah hoódde tuáñra zalem ókkolor cehera dóddo far, tarár há, tarár sola, tarár háza fira, en dekíyore tuáñra dil mon cógol óiba, ítara hotá Allah no zane, zulum goródde yián no zane falla, inor sáza no dibó falla, inor bodola no óibo falla hoiyóre dil mon ki no goríba, cóñço no goríba. "Innama yuakhiruhum", Allar kuduroti zuban, motolob, aññí ekkán cómo diyum, tarare en ekkán dhinai banai thaim diyum. Tóile ayot ibáre fóñsai goródde endilla uggwá janabe Muhammadur Rosulullah hádis boyan goijjé, an Abi Musa Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu qal, qala Rasulullah, "Innallaha la yumli liz-zalima." Rabbe Zul Jalale muhíllot dibo bóle pogambor hoódde, foila hoói diba, ayot Allar hotá hoiyé de. La yumli liz-zalima, duniyar mazé zalem ókkol zará asé, duk doiya asé, gail diyó duk di fare, holom loi lekíyore arzonor hañsé hábala goríyore duk di fare. Yar fore át theng lariyó ki di fare? Duk di fare. Ot mane tán tosni gorí, bonnai gorí, gibot gorí duk di fare. Ó báiyain, zalem hoóde duk doiyare, mazlum hoóde zare duk diya giyé, zibá hañdera hañdera manúic ín, yar fore zulum hoóde nofsó ekkán duk diya gánore. Innallaha la yumli liz-zalima. Musolman óile ummotor morotfuain mela fuain óile biccác zaiyó. Janabe Buhári Córifor mazé, Muslim Córifor mazé aiccé de hádis, "إن الله ليملي للظالم", Allah subhanahu wa taala duk doiya maincóre, insánoré cómo dibo, "حتى إذا أخذه", ze thaim mazé Allattú dóribolla thaim aibó, thaim eggúa nai, muhúllot to ham aáde, "حتى إذا أخذه", ze tarike ki gorí félaibo, Allah dóribo, "لم يفلته", íbare bilkul íbar doulote, íbar fucáye, íbar thiañye, íbar hándane, íbar ijjote, íbar egnaye, íbar kufiriye, íbar honikka Allar pakorottú ki gorí no faribó, basai no faribó. "لم يفلته، أي لم، حتى", yar fore, hádis bayan gorí baade ummotore, kiyá, ó báiyain, añára zendilla teta háir, añárattún beci teta hái de hodún sáhaba ekram ókkol asé, sáhabiyat ókkol, sáhaba ekram ókkol asé. In ayat ókkol nazil gorí di, hádis ókkol janabe Muhammadur Rosulullah bayan gorí di, ummotor morotfuain melafuaindóre ki diye, cánti diye. Imam Buhári rahmatullah alaihi uggúa kitabor mazé lekédde, diyan cizor, diyan cizor sáza Allaye dibo diyan baade, ahérotor mazé rakíbo diyan baade, miya céng céng, zale mozlum ókkolor dilor cénamuwa fán, añáre duk diye honikka, añár dil buzfá fán Allaye añár háyate táite zalemore ki di félaibo? Sáza ahérotor rakíbo diyan baade, bái o dusto buzurgo, "إن أخذه أليم شديد". Duniyar sáik, duniyar sáik gorá, ointi di sáik gorá, bibinno torikalo sáik gorá, in beci hoctho lar, aijja beci boyankar óiye farar manúic ókkol, musolman ókkol. Allah subhanahu wa taalar sáik, Allah subhanahu wa taalar azab, Allah formadde, "إن أخذه أليم شديد". Zalem ókkolor cehara dobdobaliyo, duk doiya ókkol hon futki futki háñci loiyo. Ó báiyain, dil mon ki no goríba, dua goríba, Allar hañsé dua goríba. Fuañittar hañdi, ki gorí, hañdi hañdi Allar hañsé dua goríba. Imam Buhári rahmatullah alaihi ek kitabot lekédde diyan cizor, ó fuain ókkol zine ma bafore dilore sur sur gorí félaiye, duk diye, setaye tokolif diye, inor ekkán Allaye ahérotor mazé sáza raké diyan baade duniyat di féle Allaye. Dui lombor óilde zalemor lain ókkol, duk doiya ókkol, musolman ókkolore ezzon arzonore duk di musolman hátá bad do, uggúa januar ókkolore duk di no fare, iza tokolif di no fare. Iza don haram, suoror gusto don haram, leftinor mazé zaiyóre guo hon zendilla haram, ebbái ar ebbáire zubani duk diya, holome duk diya, tabbe gorí duk diya, dukkot tolaibar er galla duk diya, in endilla haram ódde. Haramor guná. In behazor ói zargói, duniyat emne emne aiccí, emne emne fuñzi zaiba, en no tháriba. Mesal buzái, imam sáb ibá mahalla ibár imamor mosjidor imam foraibar hók. Tuáñra imam ibáre yían no di ar uggúa di taasub gorí imam aní diyó dóile yíanor dóu zulum óibo. Yíanor sual uddúa Allar hañsé óibo. Yíanor sual uddúa ki óibo? Allar hañsé yíanor sual uddúa diya foribó. Te yar fore arekkán óilde, Imam Buhári rahmatullah alaihi lekédde kitab mazé diyan cizor sáza. Onoré honikka duk diye, hañdaiye, rañdaiye, tokolif diye, doulot nuksan gorábaiye. Hádisor mazé boyan gorédde musolman hodin ezzon arzon ijjotore hefazot raká foribó, malor fisali foronnan haram, janor fisali foronnan haram, duk donnan haram. Hádisor mazé aiccé de. Tóile zalem ókkol aijja hañdor rañdor de manúic, dhor hóufor mazé asé de manúic ókkol. Onora dil Allar rahámotottú dur ói no zaiyó goi. Sóiyoré soliba, golot manúcor loi taaluk no goríba. Sóiyoré soli dóile duniyar honikka incállah añára kessú gorí no faribó. Tóile tokolif ódde maiyén óile onora miyana céng céng suge dekíba. Ze manúic ókkole endilla ekkán itminan sukun farare wairana birana gorí félaiye. Maa ókkolore gair komor théngor hañsé sóida fora de dur dur ki gorí félaiye. Mojbur gorí félaiye. Inor sáza no óibo, Allah hoódde, "ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون". E duk doiya manúic ókkol sedde táile ehón, ehón to gorí félai touba. Islame tán no fai insanottú ekkán bec homo, ói ene ki maf saá fela foribó, maf gorí di fela foribó. Mouka tuaiyóre añáre goijjé de yían tuáñra 10 dabol gorón. Ó báiyain, añárar bútore ahlak nái. Añárar ahlak ki óilde entekami ahlak. Tui añáre 10cán gal dile ki añí toré diyum, houwán diyum, kuriyan 100tán diyum. 100tán diyum. Tui añáre uggúa maijjó né ki añí tuáñre fañssán maijjum. Córiyote cíkar de no, maf gorí do, maf gorí do, maf só, maf só. Aijja hondilla dhor hóufor halotor mazé tura gorí manúic asé, yían mazé inot zodi añára cánti tái no faille, hassa hásil taijjó bodoli no faille, en duk fai baade aijja halotor tobdil goríbar zorurot dóile tobdil gorí no faille, tóile añí ocánti, tuáñí ocánti, beggún ocánti net noiyum né? ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Mokkar mazé, sorzomine Mokkar mazé, zettór mazé jonabe Muhammadur Rosulullah hijrot gorí Modina giyói, beci sáhaba ókkol giyói, Tiañ nái de hodún gorib manúic Mokkattú Modina zai no farer. Bura bura manúic hodún añçi no farer de, leng ói giyé de, endilla manúic hijrot gorí zettór mazé hoçé zai no farer. E musolmanor dastan ókkol fúnile hál ókkol diye dil fári óre sukor faní neelonor baade honó giya nái. Zettór mazé koume jihad ore ki gorí di félaiye, torok gorí di félaiye, torkul jihad gorí félaiye, sukor faní felon baade, iín ar dhoilla kaháni. Amerikar mazé uggúa musolman tokolif fadde óile hán nongor musolmanottú zorani furani sai ówa foribó. Kucir bái uggúa, mone mone kuci ówa foribó de no. Kuci óile aijja tuáñ, aijja añár din, ar din tuáñr din, ar din háin bora guri guri aibó. Mane se, aijja hodún dukkót foijjé añára háiccúm, ar din añára dukkót foijjúm ar hodún hácibó, zolani furani ówa foribó, iín óilde musolmanor talim. Dua gora foribó, dua goronor hók asé. Nize yó basibálla dua gora foribó, dukkót foijjé de manúic ókkol loi yó. Aijja 2024 or mazé hono ziyal hár mazé musolman nái de nái. Doriyar mazé saile sile itta muror mazé dolu kaiya bout insan tákibo. Endilla wérana biranar hálot yar tuáre ki asé? Tóile añárar amol thík goríbar thaim óiye. Tóile Mokka ola manúic zettór mazé mela fuain, tiañ nái de gorib manúic, añára gorib manúic ókkol, ar Lumpek saidh áttu tuañgor asni Malaysia, Thailand, Malaysia zargói náki no zargói? Bái o dustó buzurgó, gorib manúic ókkol ki hoódde, iyór mazé mori zaile iyót ekkuare femili só mori zaiyum boi de. Hoçé zaiyum, fañssúa tiañ nái. Gurbotor cíkar ói giyé goi, ek bosta soil kinibálla tiañ nái. Endilla gurbotor dhabba kualor mazé fori giyé goi. E hálot kiyólla añárar uore Allah taala subhanahu wa taala liyenne. Endilla añárar dóil hono mikká neeli no faredde hodún komzur musolman ókkol. Mokkar mazé Allah taala ayat nazil gorí di hoódde, "ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان." E Mokkar mazé gura gura fuain ókkol dil fari óre Allar hañsé hát tuli dua maigge. Bura manúic ókkol añçi no farer. Mela fuain ókkol, komzur ókkol, forda fútor táa foredde mela fuain hijrot gorí óre zulum teta háite bordac gorí no faitte no faitte Modina hijrot gorí zai no farer. Ar hodún gura fuain ókkol zinottú añçibálla, solibálla takot nái. Sim tu sim añárar dhoilla hálot. Mane ze Thailand zaibálla tiañ nái, Malaysia zaibálla tiañ nái, yíañttu oinno mikká zaibálla tiañ nái. Tóu goi beggún lana giri hái yíñot mori zaile zaiyum boi de, femili só. Ó báiyain, Arkan State or mazé zibon háçadde musolman ókkol, mor híyale mottú eén ladde beggúnor dile eén hoódde húda, añárattú ar eçé zominor tor ruye zominor uore gom no lar, koboror feçor mazé zai faille añárattú gom laibo de falla. Koboror feçot zaile goi, ruye zominor nazo niyamot háttun aró, hore koboror feçot zaiyóre tor fiça háile yían gom de falla, beggúne dua yían neeledde. Tóile tará dua maigge, "ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها." E bura manúic ókkol, gura fuain ókkol, mela fuain ókkol, komzur zati tinnúa jomator nam Allah dóijje ayotor mazé. Hoçé dóijje hoilé Sura Nesar 75 nombor ayotor mazé, "الذين يقولون ربنا أخرجنا." E Robbe Zul Jalal, tui añára takot no dos, sombot no dos, doulot no dos. Robbul Alamin húda, añáráre eén ekkán hókumotottú, eén ekkán zagattú, ze ziyóre manúic ókkol ekzon arekzon dórindar moto, zinor manúic ókkol ekzon arekzonore dukót felaibálla babe, ekzon arekzonore duk dibálla, mouka sai táke duk dibálla. Ottót ine ze, "أخرجنا", añáráre ekkánttu neela fela, sarzamine Mokkattú neela fela. Tará zettór mazé dilor foriyar loi dil fari hañdi hañdi dua goijjé, Allah subhanahu wa taala 8 hijrir mazé aró tará ki dua goijjé, "واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا." Allah, tui añárálla wali mukorror gorí no faros niki tui? Tor torfóttu hás gorí uggúa lidar, zibáye añára musolmanoré hefazot gorí fare, negeran gorí fare, tor torfóttu endilla uggúa nosir, modotgar, lidar añárálla tui tuli de. Ehón e mattor jonabe Muhammadur Rosulullah de feçai, e mazur ókkol, komzur ókkol, itaráre surai loiyé 8 hijrit. Zulumottu surai loiyé, zulumottu surai loiyé 8 hijrir mazé, 8 hijrit. Bái o dustó buzurgó, e dilor dukí baijja Arkan State or musolmanottú neeler. Tóile ó báiyain, ek juma manúic aiccó, beggúne zehen yián bodoli, tui añáre tán no fai duk dile dógo, añí onoré duk no diyum, maf gorí dilam. Aijja hodún manúic ókkol Arkanor mazé hañda hañda rañda gorédde. Yahá tok ke hañte hañte sukóttu loi neelibó falla. Sukóttu loi neelibó falla. Onottú mottú híyal nai, zar uore mosjid aiccé te ói fare de. Etolla zehen yián ki gorí félai, bodoli félai. Añí onoré duk diyum, one arzonó duk diba, ibá arzonó duk diba. Zehen yián Allar waste Allah no dekér, no tháriba. Hazrot jonabe Muhammadur Rosulullah formadde, "اتق دعوة المظلوم." E ummotor morotfuain mela fuain ókkol, tuáñra de asé mazlum ókkol zará teta hár, teta hár, teta hár, tokolif far, hañda rañda gorí tarár bodduattú tará tuáñra dhoraiyó. Óne naki no, zará duk fadde asé, "اتق دعوة المظلوم", mazlum ókkol Dukké teta hádde manúic ókkol, Allar habibe ummotor mottún mela hoindóre hoódde tuáñra dhoraibá. Kiyá, فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Allah de ebong ibar duar mabainor modde honókkan rekawot forda no táke, Allah oboicco kobul goré. Há, Kuran hoiyé fán, hádis hoiyé fán, 1 bosór cómoi fade, 1 mac cómoi fade zalem ókkole. 1 mac cómoi fade. Ó báiyain, Mongdu Busidongor modde Bomu Zoira hoilé eggúa añára nam fúinni, fúinno no onora? Guñça Busidongor Mongdor bazaror lain zuraiyé. Iín keéngorí de koumor goddar ókkol, koumor Ferun, koumor húnkar ókkol. Toi ó báiyain, duniyai Busidongor háriye, Mongdur háriye siné fán. Busidongor lain, aró aró oinno manúic ókkol zará asé ri, onora to mottún bisani ba zalem ókkol, mozlumor suge deké fán, etminan no fán, ítara tuáñra fañs dabol, 10 dabol saza dir Allah dóre. Allah ahérot goríbo de, ín baade duniyar modde ói zagói, duniyar modde ói zagói, óito sai. Saidde. Etolla ek musolman bái ekzon arekzonor dukkót félai féla no faittúm, hóraf báfa no faittúm, ekzon arekzonor tán no fai duk diyé néki, ibá maf saá félaiyum, maf saá dóile maf ki gorí di féla foribó. Yián óilde na Islamor torika. Janabe Muhammadur Rosulullah formadde, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Kamel musolman honnúa, kamel musolman, onor añár Islam kamel óite añár zoriya ar uggúa maincé honó etebare tokolif no fa foribó. Añár zoriya, onor zoriya, musolmanor zoriya, ekzon arekzonor modde dubani etebare, gailor etebare, bonnar etebare, cekaitor etebare, ar theng lari etebare, holom leki húfiya arekzonore ki don, dukkót félai don, theni don, etebare duk no fa foribó. Duk no fadde óile, ettór modde musolmanor bostit tákiba, kamel, mukammal, akmal, atmam musolman óibo de. Ar noóile dunar bura hásilot tákiyóre, ó báiyain, ende namdari musolman adura Islamiyot asé ri. Hala cehéra Allar hañsé uçá foribó. Aijja añcir, añí one añí añcir. Ar din ar onora halot aái zaibo goi. Duniyai háñcibo. Etolla buli zehen yián bodoli félai, ó báiyain. Ek mosót 200-300 manúic aiccó. Zehen yián táile zehen yián añára bodoli félai. Mor zoriya ar uggúa báiye duk no fouk, ar uggúa mela báiye duk no fouk, ar uggúa ge duk no fouk. Iín Allah oboicco sual goríbo, iín basi no faribó, hámaha óibo, jaza óibo. Kuran biccác goijjé manúic ókkol añí cómoi no fai kúli kúli hoibálla. Allah za huá báiye, zettáran huá báiye. Ottót ene ze, ettórar modde sob saite Allah mor óite, fura mojmare mosót ókkol Allah taala añgori manibálla toufik nosib gorouk. Adot un bodoli félai. Mor zoriya hodún maincór beçiyan rari óiyon goi, hodún fuainzor manúic etim óiyon goi, hodún manúic rasta rasta bik magon, ar hóraf báfar zoriya, onor hóraf báfar zoriya. Allar waste, Allar waste, hát tuli hóbor, e koume duk fadde beci der óre hásilot inor zoriya. Adot in gair koumottú nai, Bormattú nai, Mogottú nai, Sammattú nai, Kuñittú nai, Muruttú nai. Ibá hontú aiccé, añárar hontú aiccé adot in. Ekkuare ze jane nuksan goron, male nuksan goron, ijjot loire moidanor modde kolom. Zodi hácoror maçor modde dofdofaiya cehéra loi, iman loi, musolman boni uiththó mone hoódde óile, ummotor mottún mela hon boni uiththó óile, in zehen in bodoli féla foribó. Ehón, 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 boro koumot touba gorí féla foribó. Allah engori fura mojmare solibálla mor óite, Allah toufik nosib gorouk, fañs wokto nomazor pabon boniba, murubbi ókkolore